Pilunnguamik ateqarpunga Jensen, hej. Imaattoq, eqqartuilaarniartunga imaattoq. Naalakkatta eqqaasikkaminga ingerlateqqiissasunga. Naalakkatta atortaraminga uanga Pinsi Kirkenimmorsutitaanikuuvunga 2019-imi februarimi. Qooqaaq eqqaamanerlunngikkukku utoqqatserpunga eqqaamanerlulaartarama. Massakkut Naalakkatta atortartorujussuuara assigiinngitsutigut, nassiussuisarpunga, Guuti oqaasianik unnersiutiginnittarpunga soorlu nalunaarsuillunga massakkut soorlu taamaaliortunga. Imaattoq. Massakkununa tupilaat pillugit, Kalaallit Nunaanni ukioq qassit million atorneqartarsimapput, oonemaanaritut, Guutipilissiornikkut sakkortoorujussuarmik. Amiilaarnarluinnartunik kinguneqartarsimasunik aamma atuakkani nassaarineqarsinnaassapput tamakkua immaqa naluara kisianni Biibilimi allassimasoq Guuti oqaasianik Mosesi 2-mi, 20, vers 22 allassimasoqarpoq, Guutipilissiorneq pillugit, imaattoq Guuti oqaasii. Imaattoq. Uku qallunaatuujugamik imaattoq. Kisianni tassa Mosesi 2:20-mi, versi 22. Afguder og altere. Taakkua kalaallisut Biibilimi atuarsinnaavatit. Imaattoq, Guutitta nalunnginnamigit qanoq tamakkua Guutipilissiornerit amiilaarnartigisut, annernartigisut. Nammineq uanga aamma tunitittarsimagaluarpunga tupilanik. Kisianni tassa qujanartumik uanga nuannerisuunnginnakku tupilaassunerpunga. Tunitikkaangama aamma soorlu qisunnik sanaat ammalortut, kiinaat ersinartut, tamakku tunissutigissallugu nuannarisimanngeqaakka, aamma nuannarinngeqaakka, igittarpakka. Qamani pigereersimagakkit imaattoq nuannarinagit imaattoq. Taakkua tupilaat pillugit. Eqqartuilaarniartunga imaattoq. Nunarsuarmi tamakkerlugu turistit tupilannik pisiortuuttarput. Soorlu ujamit, iverutit, tajat, tupilannut tunngasut. Tassa tamakkua anersaapilunnik navianarluinnartunut atuuttut aamma massakkut ullutsinni. Taakkua sanaaneqarneranni, upperisapilissiornermut kinguneqartaramik imaattoq. Navianartorujussuupput tamakkua aamma sanaaluttartut tupilannik. Tassa navianartorsiortorujussuuvusi. Oqaasii ilumoormata Guuti oqaasii. Tamakku angerlarsimaffissinni pigigussiuk tupilaat. Soorlu aamma uterneqarput tupilannik, bageforhængit, ila uffarfimmi tamakku nivinngaaviit taavalu nerriveqaliit, iikkanut, saagut, sorpassuit nutaaliortut, juulluaqqat, taskit, sorparujussuit takutitsinermik aamma atorneqartartut. Soorlu teateritut tamakkua aamma soorlu Kalaallit Nunatsinni takutinneqartarput ila ersisaarisut tamakkua soorlu tupilannik. Tassa tamakku amiilaarnarluinnartut Guutipilissiornermut tunngaveqartut, amiilaarnarluinnartut. Immaqa peerukkutta imaattoq, allamut qimaaffissaqanngilagut Guutimut ataatamut tamaavitta pallortussaavugut. Ajortuliavugut tamarluinnaavisa meeraanitsinninngaanniit minitaqarnani tamaavisa allattornikuuai. Tamatta pallortussaavugut. Uanga isumakkeerfigitinnikuuvunga nassuerutigisarpakka aamma pallorlunga isumakkeerfeeqqullunga Guutimut eqqaasikkaangaminga ajortuliarisimasakka aqqutinni imerajuttutut atornerluisuutut ikiaroornartunik Guutipilissiornermut tupilanni aamma tunitittarninni pilukarujussuartarninni imerniartarfinni angerlarsimaffik allaat isigilernikoorsimallugit imerajuttunut aappartaartarlunga sakkortuunik atugallit inuunimi aqqutaani. Rockerinik aappartaartarlunga tamakkukuut timigimmagu uanga pinngortitarimmagu. Tamaavitta ajortuliorneq nassiorutigisinnaavagut. Aamma pisariaqarpoq ilaqutariit iluanni akersuunnasi soorlu pisattat amerlaniullusi uanga ima iliningaanniit oreerteqarnikuuvunga uanga ima pigissaarnikuuvunga kuultiussuarnik ulikkaarpunga imaluunniit illit suugaavit uffa assigiillutit. Tamaavitta assigiinngitsunik assigiimmik ilioqatigiittussaavugut Guuti tassa piumasaa asanninneq, ikioqatigiinneq nallittuineq, ikioqatigiinneq akerartuinnginneq. Unnaqqeerlunga Biibilimi atuartarakkit, Biibili oqaasii uumasuummata. Tamakkorpassuit tamaasa nassuerutigisussaavagut. Aap naluarput sulerisarnerluta ajortut tassa tamakkua tamarluinnaasa ersinngitsumik akeqqat piliai. Sequtserisuuvoq ajortoq saatani samani nunarsuarmiittut samani qunnermi. Uanga Jiisusinnguaq qujasarpunga uummatinik isertissimaakka allamik qimaaffissaqannginnama. Pilluaatigeqaara, Biibilinnguaq atuartaqaara, ikiortarpaanga allaat ukiut 58 ukioqarpunga massakkut, ukiut immaqa 55 ataatarpormut alanngaarsinnaanagu, alanngaartalerpara ippassaanikkunni. Tassa Biibilip oqaasii inniinnaagamik uumagamik ikiorlunga Jiisusinnguatut annaasisinnguatut ataatarpummoortitalerpaanga. Uppertoqatinnut oqarpunga ataatarpummoortalerama qiasunngullugu, nuannaarnamik qiasunngullugu. Tassa taamatut salittarpaatigut. Taamaammat pisariaqarpoq akerartunngilassi, ilissi nammineq akisussaaffigivarsi, tamakkulerisartuususi ilissi aamma tupilannik, ilissi nammineq akisussaaffigivarsi sumunngarusunnerlusi. Qilammiittut naalakkat pinngitsaaliisuunnginnami. Nammineq inuk akisussaaffigivaa, tassani inuuginnarniarpunga. Imaluunniit qilammut angerlarusuppunga. Uanga qilammut angerlarusoqaanga. Pilluarneq kaattoqanngilaq, kamaattoqanngilaq, eqqissinersuaq. Oqaluffiit nalinginnaasut uppernerput assigiippoq. Ataatsimilluunniit allaassuseqanngilaq. Allaassutigiinnarpara uagut oqaluffitsinni imaattoq. Inuunerup oqaluffianni nikuilluta unnersiutigisaratsigu Guuti ersittumik qujarusulluta annassimammatigut Jiisusinnguaq uummatitsinni isertinnikuullugu. Taanna kisimi allaassutigivara, una aamma allaassutigiinnarpara ullutsinni naleqqussagaarput aamma tamakku takusartakkasi Naalakkat piumasarivaa. Nassiussassasugut Guutip oqaasiinik uanga tuluttut qallunaatut kalaallisullu ima kiffartuuttarpara Guuti. Videonillu toqugaluarlutik aamma utertitaasartut suliassaqarmata. Taamaammat pisariaqartorujussuuvoq tamakku tupilaat angerlarsimaffissinni peqarussi massakkorluunniit unnaqqeerlunga oqarama pitsaanerup eqqaama iginniarsiuk, ikuallanniarsiuk, isumakkeerfeeqqullusilu Guutimut. Tassa Guutip piumasaa, Guutip oqaasii uumapput, uumapput. Allamik allaassuteqanngilaq uppernerput. Tamatta Jiisusinnguamik annaassunnguaq ila aqqani, Jiisusip aqqani kuisinnikuuvugut, katinnikuuvugut ila aamma oqaluffimmi katittarput. Ila aamma toqusoq iliuuserisarput tamatta peeruttussaavugut. Taamaammat pisariaqarpoq isumataarniarneq nutaamik. Imaattoq. Naalakkat ersisaanngilaatit, Naalakkat piumasaraa. Uummatinik isertissagit Jiisusinnguaq. Annaassunnguat qinnuttuarpaatigut qilanni Guutimut ataatatsinnut asangaaramitigut Guuti asannittorsuuvoq, tamatta inuiaqatigiittut asavaatigut piumasariinnarpaa isumakkeerfiginnigitsi ilaqutariillusi imaluunniit pallorfigisinnga isumakkeerfigalugu, nammineq isumakkeerfigalusi taamaaliorsimasut sunarput inuunitsinni aqqusaartakkagut ajortuliorluni amerlasoorujussuupput oqaasipalaat nuanniitsut aamma oqqasipaarisiuk oqaq toqutsisuuvoq. Navianarnerpaaq taama mikitigaluni oqaarakasik inoqarmut. Ingutsinersuaq sequtserineq, ilaqutariinnik sequtserineq taamatut. Taamaammat ulorianartorujussuuvoq oqaq, oqaq aamma mianersuuttaruk. Ingammik ilaquttannut, ikinngutinik suleqatinik sumiiffippassuarnik eqqarsaatiginiaruk, Biibili tunngavigalugu uanga eqqartuivunga pissarsiarisartakkakka oqaluffimmi tunngavigalugit. Unnummut nererusaarlunga naalakkatta eqqarsaatinik tunivaanga, tupilaat tamakku pillugit eqqarsaatinik toralermata massakkut tassa ujariarlugu una versi nassaarivaa aamma versiniipput allarpassuarnik, upperisapiliuut pillugu soorlu upperisapiliuut aamma imaapput, assigiinngitsorpassuupput, healerisarneq akilertilluni Jehovat, Biibilimi allannguisarput. Assigiinngitsorpassuarnik upperisapilussuarnik ullutsinni atuuttorujussuupput nunarsuarmi amiilaarnarluinnartut. Tamakku aamma soorlu, healerineq, healertinneq akiliillunga atortarnikuurujussuuakka, tupilaateqartarsimavunga. Assigiinngitsut, håndlæsningit. Guutimut palloriarlunga kisimeeqatigalugu sinittarfik matullugu. Nassueriarlunga oqqannik peqqissimissutigalugu. Taavalu Jiisusip aqqani naalaat Guuti anersaaq illornartoq ajornanngippat isumakkeerfiginnga. Soorlu una assersuutigiinnarlugu ilaa pallorpunga. Soorlu ullumi oqaasipiluppunga, akiligassaq paatsiveerullugu akilersimasoralugu sunaaffa akilersimanagu kisianni bankimi akileriartorpara taava pallorlunga, tassami pallorlunga pinngilanga ullumi kisianni ingillunga. Assakka imaasillugit pallorlunga isumakkeerfeeqquvunga soorlu assersuutigiinnarlugu naalaat Guuti anersaaq illornartoq uummatinnut tikilluangaarit naalaaq minguinnarputit naalaaq unnaqqeerputit naalaaq pissaanersuit asanninnersuit tupinnarluinnartut uanga oqaatsima tamarluinnaasa inorpaa Jiisusip aqqani. Naalaat Guuti anersaaq illornartoq ajortuliaq oqqannik nassuerutigaa ullumi kamassuarlunga isumalukkama ajortuliakka tamarluinnaasa oqaaserisakka peqqissimissutigaakka naalagaq. Naalaat Guuti anersaaq illornartoq ajornanngippat isumakkeerfiginnga Jiisusip aqqani. Naalagaq Jiisusi Kristusi ilinnut assannut pissarsuarnut ersuppakka tamaasa Jiisusip aqqani. Naalagaq Jiisusi Kristusi sanningasulinnut niunnut ersuppakka tamarluinnaasa iliverpakka iperarpakka Jiisusi Kristusip aqqani. Amen. Qujanaq Jiisus. Amen. Iluaallattartorujussuuvunga ima soorlu nuanniilliortitsisimagama ilaanni, ajortuliorsimagama uanga nammineq soorlu ilaa kamaallunga, ilaa kamassaqarlunga. Sunarpassuarnik aamma qinusinnaavutit ilaa Naalagaq Jiisusip aqqani ikiunnga kamannera piiaruk Jiisusinnguaq ikiunnga uummatiga anniarput aliasuppunga Jiisusinnguaq Jiisusip aqqani ikiunnga. Imminornissamut eqqarsaat assigiinngitsorpassuarnik ikioqqusinnaavutit. Iisartakkat nakorsaataanngillat. Asuli akissaajaassuupput nunarsuatsinni. Guutip oqaasii kisimi nakorsaarput. Soorlu sygehusafdelingimi aamma uninngasartorparujussuit ilaa nalusaminnik iisartaakkanik tuneerarneqartarput. Timaasa ilaa sunniutaa bivirkningeqartartorujussuugamik. Taamaammat Guutip oqaasii nakorsaapput. Allamik nakorsaqanngilagut Guuti. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Tassa kisivit illit tusarnaartunnguusutit. Nammineq illit kisivit akisussaaffigivat. Qanoq inuuniarlutit. Aappavit, uippit, nuliappit, meeqqavit. Uanga meeqqakka annassinnaanngilakka, ilaqutaraakka, asaqaakka, kisianni peerukkutta. Uagut nammineq inersimasuulernitsinni meeraanitsinninngaanniit akisussaaffigivagut. Tamaavisa oqaaserisagut ajortuliagut piliarisagut nuanniitsut kusanaattut amiilaarnaqisut aamma allatigut pisartuni. Taamaammat pisariaqarpoq. Tupilaateqaruit arlaannimuutiliani aamma peqaruit tassa Guutip piumasaraa angerlarsimaffinninngaanniit igikkit. Uanga oqaaserinngilakka, oqara atuinnarpaa Guutitta. Isumakkeerfiginnaalaaqqaarluttoortunga. Taamaammat pisariaqartorujussuuvoq. Aappariinnerlukkissi, oqaluffissinni karitsi, aamma sianersinnaavusi. Taama tupilaat pillugit taakku taamatut eqqaaginnarpakka. Tamanguas qujanaq tusarnaarusuttusi, tusarnaarsimagassi tusarnaartusi. Naalakkap tamassi pilluaqqulisi. Jiisusip aqqani pilluaqquassi. Amen. Guutip tamassi pilluaqqulisi. Ajunngitsunngussuusi. Qujanaq. Bye.